Una vez vistos los detalles que hemos cambiado en el acuario, en el hardscape del acuario, teniendo en cuenta sobre todo la photo finish y cosas que iban a ser inútiles porque no se iban a ver básicamente ni iban a apoyar el hardscape, pasamos con el primer colaborador del vídeo de hoy y es Denerle Plants. Gracias a Denerle vamos a tener un sistema de sustrato en el que vamos a poder realizar cualquier tipo de plantado que se nos parezca, ya que el sistema que tienen se compone de dos sustratos, por así decirlo, que son substrate y lo más visible, que es el soil.